Bawas na naman. I love you too, mahal. Will you marry me? Yes, of course, yes. Okay, dida, Letlet, ha? Ari nga sa name. Hain man hi Letlet, Lorena? Naras ang. Ako na, Let, Nay. Hain man an im asawa? Adto pa it iya trabaho. Cheers, cheers, cheers.